Hotai boksong tabok sing pitra moyel ni Kajigang para o sofaja or 68 family or berai chini Baba Garia Mwtai kotor nogo thangui tak berai tongo ta hotai boksong nir nai bedi ro Kajigani kamini borogo thangui chini Baba Garia Mwtai kotor joto ni nukhungo thangui hamari roi tong tai chini Baba Garia Mwtai kotor ni yathai buskang thong sati satrai rolabi khonolabi joto nukhungni hamari tei sakchone hamari joto chini प्रश्न हमारे निबागी सकते हैं और कबांग मसीनी जाति रख ते चीनी जमाते ने होदानी अकरा ते चीनी जमाते ने होदानी बसारक जो तो न फाई शक फाइले जा कंकेते और साया न याके तंगनाय चीनी बरत तंगनाय चीनी ताखु बुक संग जो तो न फाई बाबानी लगे लगे फाई शक बजा ताखु तै बुक संग ना अंगनि तै अपडेट दoi फ्रु कारी निरक नाय तंगनि ताखु तै बुक संग tabok sung sophaijak tiningke Kajigang kamio phai sophaijak hai kheba pita moya lorok bok khobjak ngka tabok taibok song oroni lukuni chok dren kha borom gunang joyanto sadon jamati angke tei oro sung Mwtai berai jena nyok tai tei family kai bisik tong kho botrong no busung nirno sungi update doi tong nirok tei muk channel bai gedali tong jotna hambai।